yöntemiyle alışveriş yapıyor. Tüh be. Benim eve gitti galiba abi. Anahtarlarım da yok. Allah'ın aşkına. O kadar parayı evde tutacak değilim ya. Mesela şimdi Yılmaz evde parayı bulamayacak. O bizi bulur zaten. Nesin? Telefon diye bir şey var ya. Ya hattımız güvenli değil. Dinleniyor olabilir. Anne konuşurken sen bile beni dinlemiyorsun. Kim bizi niye dinlesin? Ya yurt dışından geldim anne. 4 saat düştüm ya. Takip edilmediğine emin misin? Eminim anne. Hem geldiğimi babamdan neden